Une lyre d'or, un souffle d'ombre. Et une voix qui franchit la frontière des morts. Bienvenue sur Légende pour les somnambules, là où les mythes se murmurent au bord du sommeil, et où les amours impossibles deviennent des prières. Ce soir, laissez-vous emporter dans les entrailles du monde grec, là où le chant d'Orphée fit trembler les enfers eux-mêmes. Une histoire d'amour et de perte, de lumière et de silence, celle d'Eurydice. Le jour s'éveillait sur la plaine d'Arcadie, lent et doré, comme une harpe qu'on accorde. La brume glissait encore sur l'herbe humide, et les oliviers, immobiles, semblaient retenir leur souffle avant la première note du vent. Dans ce silence vibrant, Orphée jouait. Assis sur une pierre blanche, sa lyre sur les genoux, il laissait courir ses doigts comme on effleure une peau aimée. Chaque corde vibrait d'un éclat différent, tantôt miel, tantôt cendre. Autour de lui, les oiseaux s'étaient tus. Même le fleuve voisin semblait suspendre son murmure, comme s'il écoutait. Puis elle apparut. Eurydice. Pieds nus dans la rosée, robe légère flottant contre ses jambes, elle avançait sans bruit, fascinée par la musique. Son visage n'avait rien d'un rêve, il était plus vrai, plus vivant, presque trop pour ce monde. Ses yeux, sombres et doux, portaient déjà cette mélancolie des âmes qui savent aimer jusqu'à la fin. « Tu joues pour moi ?» demanda-t-elle en s'approchant. « Je joue pour le matin, » répondit Orphée. « Alors je suis le matin ?» Il sourit. La lumière, à cet instant, changea d'angle. Le soleil, comme un complice, glissa sur leur visage, soulignant la courbe de ses lèvres, la ligne de son cou, la grâce tranquille de sa présence. Eurydice s'assit près de lui. La terre sentait le thym, le vent portait une odeur de lait et de pierre chaude. Elle posa la main sur la sienne, juste au-dessus des cordes. « Ne joue plus, dit-elle. »« Pourquoi ? » ?»« Parce que le silence, avec toi, suffit. » Il baissa la tête. Leurs souffles se mêlèrent. Les doigts d'Orphée frôlèrent sa paume, glissèrent jusqu'à son poignet, y traçant un cercle lent, un geste d'habitude, de rituel, d'amour déjà ancien. Elle ferma les yeux. Autour d'eux, le monde respirait. Les abeilles reprirent leur danse, les arbres se penchèrent vers la vallée, et la lyre, posée entre eux, vibra d'elle-même, sans main, sans vent, comme si les dieux eux-mêmes avaient accepté de les écouter. Ils s'allongèrent sur la pente douce, leurs visages tournés vers le ciel. Les nuages passaient lentement, formant des formes fugitives, un serpent, un oiseau, une femme couronnée. Orphée les regardait défiler comme on lit une prophétie. Mais Eurydice, elle, n'y voyait qu'un jeu. Elle riait. Un rire clair, frais, presque enfantin, qui fendait le matin comme une flèche d'or. Il la regarda longuement. Ce rire, il le grava dans sa mémoire sans savoir qu'il deviendrait bientôt tout ce qu'il lui resterait d'elle. « Si les dieux m'écoutent, dit-il, qu'ils fassent que ce moment ne finisse jamais. »« Les dieux n'aiment pas les éternités, répondit-elle. »« Alors qu'ils m'en laissent le souvenir. » Il laissa sa main courir sur la lyre. Une note. Une seule. Pure, suspendue, infinie. Elle se perdit dans le ciel et sembla ne jamais retomber. Ce matin-là, le monde entier était un chant. Les fleurs se tournaient vers eux, les pierres luisaient faiblement, les rivières ralentissaient leur cours. Même le vent, dans les branches, murmurait leur nom. Orphée sentit qu'il tenait l'univers entre ses doigts. Et qu'en elle, chaque souffle, chaque geste, chaque battement de cœur avait la densité d'un miracle. Eurydice posa la tête contre son épaule. Leur silence était plus grand que les prières. Le temps, docile, s'arrêta. Et dans la lumière d'un matin parfait, personne, pas même les dieux, ne sut qu'il venait d'entamer la plus belle, et la plus cruelle, des mélodies. Le soleil monta d'un doigt sur l'horizon, et la plaine prit la couleur du miel. Là où la rosée venait de s'éteindre, l'herbe se redressa comme un peuple délivré. Eurydice s'y perdit jusqu'aux genoux, traçant des sillons de lumière à chacun de ses pas. Orphée, derrière elle, suivait la courbe de sa marche comme on suit un vers parfait, sans oser y toucher. « Viens, dit-elle, et sa voix avait le poids d'un printemps entier. Elle courut, puis s'arrêta, tourna sur elle-même, les bras en croix, la tête renversée vers le ciel. La robe, légère, épousa le vent, ses cheveux, pris dans la lumière, semblaient un filet où le matin se prenait. Autour d'eux, les tigeaux oscillaient comme une mer blonde. Les abeilles se passaient un secret de fleur en fleur.
Tout respirait lentement, avec la douceur d'un monde qui n'a pas encore appris la chute. Orphée s'approcha, sa lyre à la main. Il pinça une corde, puis une autre des notes claires, courtes, comme des éclats d'eau. Eurydice répondit par un pas, puis un autre, puis un tour, si simple qu'il en devenait mythique. La musique et le corps se cherchèrent, s'atteignirent, se reconnurent. L'herbe se fit piste, l'air, partenaire. Chaque mouvement était une offrande, chaque souffle, un serment discret. « Danse pour moi » demanda-t-il. « Je danse pour ceux qui nous regardent » dit-elle en souriant vers l'invisible. « Et qui nous regarde ? Ceux qui aiment quand on aime. » Elle recula d'un pas, l'invitant à entrer dans le cercle qu'elle venait de tracer de ses pieds nus. Orphée posa la lyre sur une pierre, s'avança. Ils se touchèrent d'abord par les paumes, puis par les poignets, puis par le silence. Leur danse n'était ni savante ni apprise, elle avait la vérité de ce qu'on ne répète pas. Eurydice guidait, Orphée acceptait, puis Orphée guidait, Eurydice cédait non par soumission, mais par confiance. La terre sous eux avait l'élasticité d'un cœur. Plus loin, un figuier dressait ses bras feuillus, offrant au vent ses fruits à peine mûrs. Eurydice s'y accouda, reprit haleine, rit ce rire d'eau vive qui coupait Orphée au milieu du monde. Il posa le front contre son épaule. Le parfum de sa peau portait le thym, la pierre chaude et une note presque saline, venue du fleuve voisin. Il pensa, sans le dire, voilà ce qui me sauvera de tous les dieux. Et aussitôt, une ombre minuscule passa comme un nuage que l'on chasse d'un geste. Raconte-moi un présage heureux, dit-elle, malicieuse. Il n'en faut pas, répondit-il. Tu es déjà le oui que je demandais. Alors promets-moi de toujours jouer avant la nuit. Je te le promets, dit-il, et cette promesse eut le goût d'une prière. Il reprit la lyre. Cette fois, la mélodie s'allongea, souple, sensuelle, une ligne de feu qui serpentait dans l'air. Eurydice ferma les yeux, se laissa traverser. Le monde, à leur mesure, céda du terrain, les oiseaux s'inclinèrent, la brise tressaillit, l'ombre des feuilles découpa sur sa peau des cartes que lui seul savait lire. Orphée modula, retenu par la pudeur d'aimer trop bien. Il n'était jamais plus roi que lorsqu'il la voyait reine d'un royaume qu'elle ignorait porter. Ils descendirent vers le ruisseau. L'eau, claire, allait sans hâte, polissant les cailloux comme on polit les heures. Eurydice y trempa ses pieds, des frissons lui remontèrent la jambe, un rire lui échappa. Orphée s'agenouilla, trempa ses mains, fit une coupe et la lui tendit. Elle but à même ses paumes, et ce geste simple fonda un temple qu'aucun marbre ne saurait imiter. « Parle-moi de la nuit, dit-elle plus bas. Je n'aime pas la nuit quand tu n'y es pas. Je n'y suis jamais, répondit-elle en le regardant. Je suis la lampe qu'on allume. Alors je te porterai comme on porte un feu. Elle hocha la tête, et quelque chose, dans ce consentement, fit vibrer la terre un peu plus bas. Un insecte s'éleva d'un brin d'herbe, traça une boucle lente, disparut. Au loin, un chien aboya, puis se tut. Le monde reprit sa pulsation claire. Dans la lumière qui épaississait, ils remontèrent la pente, repassèrent par la clairière. Eurydice cueillit une herbe haute, en lissa la tige, en fit glisser l'extrémité contre la paume d'Orphée, un signe, plutôt qu'une caresse. « Tu l'entends » demanda-t-elle. « Quoi donc » La joie qui bat. Elle fait un bruit de source. Il voulut dire oui, mais un autre bruit, très loin, lui répondit trop faible pour être nommé, trop vrai pour être nié. Un froissement d'ailes dans une pierre, un souffle venu d'un ventre qui n'était pas de chair. La rumeur encore indistincte de ce que le destin, patient, prépare. Eurydice, elle, n'entendit rien. Elle partit en courant, libre, sûre, belle d'une beauté qui ne sait pas son bord. Orphée la suivit, riant aussi, et le monde fidèle se plia à leur passage. Les tiges se refermaient derrière eux comme l'eau derrière une barque. Ils s'arrêtèrent à l'endroit où la plaine se fait seuil, entre l'ombre des arbres et la clarté des herbes. Orphée posa la lyre contre le tronc d'un laurier. « Encore un pas, dit-elle. Encore un baiser, dit-il. » Ils obéirent, et la journée eut son sommet. Le ciel, au-dessus, avait la transparence d'une coupe vide. Dans cette coupe, ils posèrent leur nom, leur souffle, leur rire. Rien ne déborda. Tout était à sa place, exactement, merveilleusement comme si la musique, pour une fois,
avait pris corps et que le corps, pour une fois, s'était accordé au ciel. Lorsque le soleil bascula légèrement, l'ombre tourna. L'herbe, désormais, fit un bruit différent. Eurydice leva la tête. « Demain, dit-elle, apprends-moi une note que je ne connais pas. »« Demain, répondit Orphée, j'inventerai le matin. » Ils redescendirent vers le village. À leur passage, les branches saluèrent. La plaine gardait la chaleur de leur pas, dans un pli très secret du sol, quelque chose, déjà, attendait. Non la fin du chant. Son envers. La note que personne ne veut jouer, et que les dieux, pourtant, exigent de toute mélodie parfaite. Le monde entier avait cessé de respirer. La lumière même semblait s'être retirée, honteuse d'éclairer ce qu'il restait d'elle. Eurydice gisait là, immobile, le visage tourné vers la colline, comme si ses yeux invisibles regardaient encore le ciel. Autour d'elle, la terre s'était refermée en douceur, sans violence, sans drame, comme pour préserver la pudeur de la mort. Orphée ne cria pas. Il ne pleura pas. Il tomba à genoux, les mains dans la poussière, et resta ainsi longtemps, tant que la nuit mit à descendre et que les étoiles se levèrent, une à une, au-dessus de lui. Elles avaient, ces étoiles, la même pâleur que la peau d'Eurydice. Il posa ses doigts sur sa joue. Froide. Pas d'un froid d'hiver, d'un froid sans retour. Un froid qui ne promet plus rien, qui ne réchauffe même pas la mémoire. Il la regarda sans comprendre, cherchant encore le mouvement infime, la respiration trahie, la trace de vie qui refuse de mourir. Rien. Seul le vent, timide, qui passa sur ses lèvres, fit bouger un brin de ses cheveux, et Orphée crut, un instant, qu'elle respirait. Alors, il s'allongea près d'elle. Son front contre le sien. Il lui parla tout bas, comme à une enfant endormie. Des mots d'amour, d'habitude, des gestes inutiles. Ses doigts cherchaient encore le rythme de son pouls, comme on cherche à retenir une chanson qu'on oublie déjà. Mais le silence était plus fort. Un silence d'après la musique, un silence si parfait qu'il devenait douleur. Quand les premières lueurs de l'aube revinrent, Orphée se leva. Il prit sa lyre. Ses mains tremblaient, mais il joua. Une note, d'abord. Puis deux. Mais la corde vibra faux. Le son, brisé, tomba au sol comme une larme de cuivre. Il recommença, plus fort et la corde céda. Le bruit résonna dans la vallée, sec, final. Les bergers, au loin, entendirent ce cri sans voix. Certains dirent plus tard qu'ils avaient vu, à cet instant, les fleurs se faner au bord du fleuve. D'autres jurèrent que la terre avait gémi sous leurs pieds. Orphée, lui, resta debout, la lyre pendue à son bras, les yeux vides. Il ne parlait plus. Il ne mangeait plus. Il ne dormait plus. Il errait. Les jours suivants, on le vit marcher seul sur les routes, parlant aux pierres, écoutant le vent, cherchant dans les échos un souffle qui lui ressemble. On disait qu'il chantait pour les morts, et que les morts, parfois, lui répondaient. Les bêtes s'écartaient sur son passage. Les arbres se penchaient, comme pris de pitié. Les rivières ralentissaient leur cours, comme pour lui offrir un miroir où pleurer. Mais il ne pleurait pas. Ses yeux restaient secs, brûlés de larmes retenues. Son esprit s'était dédoublé, d'un côté, le musicien, qui cherchait la note perdue, de l'autre, l'amant, figé dans la scène de sa chute. Le jour, il errait. La nuit, il revenait au chant. Il creusait la terre de ses mains, crevassée, ensanglantée. Il murmurait. « Donne-la-moi. Rends-la-moi. » Et la terre, parfois, frémissait. Alors il se mit à croire. À croire que si la terre bougeait, c'est qu'elle l'entendait. Et que s'il chantait assez fort, assez juste, elle répondrait. Ce n'était plus de la foi, c'était de la démence sacrée. Chaque soir, il s'asseyait au bord du fleuve, posait la lyre sur ses genoux, et jouait pour les ombres. Sa voix se mêlait à la brume. Il chantait le feu des baisers, la douceur des mains, le goût du vin sur ses lèvres. Mais surtout, il chantait la promesse non tenue, celle qu'il s'était faite, sans savoir, au milieu des herbes. Le vent, fidèle, lui rendait son chant. En écho, parfois, il croyait entendre une autre voix, lointaine, fluide, presque endormie. Une voix de femme. Une voix qui murmurait son nom comme un souvenir d'eau. Il fermait les yeux, retenait son souffle. Et chaque fois qu'il rouvrait les paupières,
Le monde avait perdu un peu plus de sa couleur. Les hommes disaient qu'il était devenu fou. Mais Orphée savait, il n'était pas fou. Il était écouté. Quelque part, sous le sol, une oreille divine attendait son appel. Alors il fit son vœu. Un vœu plus fort que la raison, plus profond que la douleur. Descendre. Descendre jusqu'à elle, jusqu'à l'ombre, jusqu'à la fin de la fin. Il trouverait les enfers. Et si Hadès ne voulait pas l'entendre, il le forcerait à écouter. Car il ne restait qu'une seule chose capable de traverser la mort. Le silence d'un homme qui avait tout perdu, et qui allait le transformer en chant. La lune se levait, pâle et ronde, pareille à un visage qu'on ne veut plus revoir. Sur la colline, Orphée marchait seul. Sa lyre pendait dans son dos, muette comme une cicatrice. Chaque pas soulevait un peu de poussière fine, grise, semblable à descendre. Il ne fuyait pas, il s'enfonçait. Depuis des jours, le monde lui paraissait trop étroit. L'air, trop léger pour ses poumons. La lumière, trop vive pour ses yeux. Il avait compris qu'il n'était plus fait pour ce côté du soleil. Et qu'il ne la reverrait pas ici. Il fallait aller là où elle était. Dans le ventre du monde. Là où les rivières s'arrêtent et où les champs meurent, ou renaissent. Il marcha jusqu'à la limite connue des hommes, la gorge du Ténard. Un gouffre où la terre s'ouvre comme une bouche. Les anciens disaient qu'ici, les vivants pouvaient entendre les morts. Les prêtres interdisaient qu'on s'en approche. Mais Orphée n'écoutait plus les hommes. Le vent tournait autour de lui, emportant ses cheveux, caressant la lyre. Chaque rafale faisait vibrer les cordes d'un son bref, comme un écho de ce qu'il allait affronter. Devant la faille, il s'arrêta. Une odeur de métal et de pluie montait des profondeurs. Le gouffre semblait respirer. Et, dans cette respiration, Orphée crut entendre son nom. Il posa un genou à terre, ferma les yeux. Ses lèvres tremblaient. « Si je dois mourir, dit-il, que ce soit en la cherchant. Et s'il y a encore un Dieu quelque part, qu'il me juge pour amour. » Il ôta sa tunique, garda la lyre. L'air, à mesure qu'il approchait, se fit lourd. Ses pas résonnaient comme des coups de cœur dans une cage. La lumière se dissolvait, remplacée par un halo vert, humide. Des gouttes tombaient du plafond invisible, régulières, comptant les secondes d'un autre temps. Il franchit la première arche, une pierre immense, gravée de mots effacés. Son ombre disparut. Il sentit le monde d'en haut s'éteindre derrière lui, comme un feu qu'on souffle. Un froid étrange s'installa, non celui de la mort, mais de l'absence. Le sol devint plus lisse, l'air plus dense. Une brume légère glissait sur ses pieds. Chaque pas l'enfonçait un peu plus dans la gorge du monde. Et, plus il descendait, plus les sons se faisaient nets, un murmure d'eau, un quart de souffle, des battements réguliers, peut-être ceux du Styx. Soudain, une voix monta du néant. « Pourquoi viens-tu, vivant ?» Elle n'avait ni âge ni visage, mais son ton vibrait dans la pierre. Orphée ne leva pas la tête. Pour reprendre celle qu'on m'a prise. Personne ne revient de là où elle est. Alors j'y resterai. Un silence, long, s'installa. Puis la voix répondit. Descends, alors. Mais sache que la musique ne protège pas de tout. Il continua, sans peur, sans espoir non plus. Ses doigts glissèrent sur la lyre, comme par réflexe. Une note s'échappa, claire et brève. Elle s'envola, heurta la voûte, se réverbéra 1000 fois, et devint un chœur. Les parois, en retour, semblèrent chanter pour lui. Les ombres bougeaient. Certaines prenaient forme humaine, d'autres celle d'animaux oubliés. Elles l'entouraient sans le toucher, curieuses, avides de ce souffle encore chaud qui les traversait. Une d'entre elles murmura « Tu apportes la lumière. » Et il répondit « Non. Je porte son nom. » Au bout du tunnel, une rivière s'étendait, immobile, d'un noir profond. Des reflets argentés y flottaient, comme des âmes qui n'avaient pas choisi leur rive. Au milieu, un frêle esquif oscillait. Un homme, ou ce qu'il en restait, s'y tenait debout, une perche à la main. « Charon, dit Orphée. » La silhouette leva les yeux. 2 braises mortes brillaient dans leurs orbites. « Tu n'es pas des miens. Je ne viens pas pour moi. Aucun souffle vivant ne traverse le Styx. »« Alors je le ferai taire, » répondit Orphée, et il retint sa respiration. Le passeur le fixa, puis esquissa un rictus.
Monte, poète. Mais sache, tu ne pourras plus jamais chanter de la même voix. Orphée posa le pied sur la barque. L'eau ne fit aucun bruit. La traversée commença. Derrière lui, le monde des hommes s'effaça, avalé par la brume. Devant, un éclat rouge, lointain, pulsait comme un cœur au ralenti. Les enfers l'attendaient. Et, dans la profondeur du Styx, un murmure doux, presque familier, s'éleva. Orphée. Il ferma les yeux. Il savait qu'il ne rêvait pas. La barque glissa sans bruit sur l'eau noire. Aucune rame ne frappait la surface. C'était comme si le Styx lui-même aspirait leurs mouvements, les portant en silence vers ce qu'aucun homme n'a jamais voulu voir. Orphée tenait sa lyre contre lui, serrée à deux mains, comme on tient un cœur fragile qu'on refuse d'enterrer. Charon, le passeur, demeurait debout à l'avant, silhouette voûtée drapée de haillons gris. Son visage n'était pas un visage, juste une absence, un contour dans la brume. Sous son capuchon, deux points pâles, comme des braises mourantes, guidaient la barque. Parfois, il murmurait des mots sans bouche, dans une langue qui sentait la pierre et la poussière. Autour d'eux, le fleuve s'étendait à perte de vue. Sa surface n'était pas lisse, elle bougeait, lentement, comme la peau d'un animal endormi. Des ombres y flottaient, certaines immobiles, d'autres cherchant à remonter, à toucher la barque. Leur contact faisait naître des cercles parfaits, aussitôt avalés. Elles chuchotaient des noms, des regrets, des prières inachevées. Orphée baissa la tête. Il ne voulait pas les entendre. Chaque murmure ressemblait à une voix qu'il connaissait trop bien. Chaque plainte avait la douceur terrible d'un souvenir. Il ferma les yeux, cherchant à respirer, mais l'air lui manquait. L'odeur du Styx n'était ni celle de l'eau, ni celle de la mort, c'était celle du non-retour. Charon parla enfin, d'une voix grave, comme venue du fond de la terre. « Pourquoi descends-tu ici, poète ? Pour reprendre celle que j'aime. Les morts ne reviennent pas. Les dieux me doivent une réponse. » Le passeur ricana, un son sec, sans joie. Les dieux ne doivent rien, ni aux vivants, ni aux morts. Alors ils écouteront. Charon tourna lentement la tête vers lui. Et que leur diras-tu, quand ils se tairont ? Orphée releva les yeux. Son regard n'avait plus la peur des hommes, ni la douceur des musiciens. Je chanterai jusqu'à ce qu'ils pleurent. Un silence suivit, si profond qu'il sembla dévorer le fleuve lui-même. Puis Charon hocha la tête, lentement. C'est bien pour cela que je t'ai laissé monter. La barque poursuivit sa route. Les berges s'éloignaient, avalées par une brume phosphorescente. Par moments, le Styx devenait si large qu'on aurait cru flotter dans le ciel. Au-dessus d'eux, des silhouettes géantes glissaient, âmes d'anciens rois, de héros oubliés, de bêtes mythiques enchaînées à l'éternité. Leur passage faisait naître des éclats de lumière verdâtre, comme des étoiles noyées. Orphée effleura sa lyre. Le bois vibra, juste un souffle, et le fleuve se figea. Les ombres se tournèrent vers lui, fascinés. Il joua 3 notes, pas plus des sons simples, clairs, comme un écho du monde d'en haut. Alors, les morts s'inclinèrent. Les eaux, dociles, se séparèrent un instant pour leur laisser passage. Charon ne dit rien, mais ses doigts tremblaient sur la perche. « Tu chantes encore pour les vivants » murmura-t-il. « Non » répondit Orphée. « Pour celle qui m'attend. Alors ton chant sera ta ruine. » « Peut-être. Mais qu'est-ce qu'un homme, s'il ne chante pas pour aimer ?» Le passeur le regarda longuement. « Tu ne comprends pas, poète. Ici, le chant ne monte pas. Il retombe. Qu'il retombe, alors. Tant qu'il tombe sur elle. » Un frisson parcourut le fleuve. Les ombres, autour, se turent. Et pendant un long moment, seul le bruit invisible des cœurs morts ou vivants, résonna dans cette éternité sans vent. Enfin, la rive apparut. Une bande de pierres claires, luisantes comme de l'os. Charon planta la perche dans la vase noire, fit glisser la barque jusqu'à la terre ferme. « Voici la frontière, dit-il. »« Entre quoi et quoi ?» demanda Orphée. « Entre la mémoire et l'oubli. » Orphée posa le pied sur le sol froid. La pierre vibra sous son poids, comme si elle reconnaissait un étranger. Il leva les yeux, devant lui s'étendait une plaine d'ombre, bordée de colonnes brisées et de torches bleutées. L'air y tremblait d'une lumière étrange, ni feu, ni jour. C'était le pays des âmes,
et il en était désormais prisonnier. Charon le suivit du regard, jusqu'à ce que sa silhouette se fonde dans la brume. Puis il souffla dans le creux de sa main, et la barque s'effaça, avalée par le Styx. Le silence revint, lourd et profond. Mais au loin, dans le noir, un son s'éleva, une note de lyre, pure et solitaire. Et pour la première fois depuis des siècles, le fleuve s'inclina. Le sol, sous ses pas, n'était plus de pierre mais de cendre. Chaque empreinte laissait une trace lumineuse, aussitôt avalée par la brume. Orphée marchait depuis ce qui lui semblait une éternité. Aucune direction, aucun vent, juste cette lueur trouble, verte et bleue, suspendue comme une haleine. Il n'y avait ni ciel, ni terre, ni horizon. Seulement des formes. Des ombres à peine humaines, glissant autour de lui sans jamais s'arrêter. Certaines le frôlaient, d'autres reculaient, craignant la chaleur qui persistait encore sur sa peau de vivant. Leur visage n'était que souvenir, mouvant, déformé par la distance et le temps. Il comprit alors que le royaume d'Hadès n'était pas un lieu, mais une mémoire. Un espace tissé d'échos, où tout ce qui fut souffle, mot, regard continuait à vibrer sans fin. La première voix vint du sol. Un murmure, ténu, comme le frottement d'un vêtement sur la pierre. Orphée. Il s'arrêta net. Le son se répéta, plus fort. Puis un autre encore, des dizaines, des centaines de voix qui s'enchevêtraient, l'enveloppant. Elle disait son nom, sans colère, sans peur. Un appel. Une reconnaissance. Certaines le pleuraient, d'autres le suppliaient, d'autres encore le remerciaient de se souvenir d'elle. Il ferma les yeux. Leur souffle lui caressait la peau. Il aurait juré sentir la chaleur d'une main, le battement d'un cœur oublié. Les morts parlaient, mais pas avec des mots. Leur voix ressemblait à des cordes de lyre que l'on accorde à l'aveugle. Certaines grondaient bas, d'autres vibraient haut, formant une harmonie qu'aucun vivant ne pourrait écrire. Il comprit qu'il ne cherchait pas à l'effrayer, mais à se souvenir à travers lui. Alors il sortit la lyre. Ses doigts tremblaient, mais l'instrument semblait plus léger, presque vivant. Il pinça une corde à un son clair, pur, fragile. Les ombres reculèrent, puis se rassemblèrent autour de lui. Il joua encore. Et aussitôt, les voix changèrent. Elles cessèrent de murmurer son nom pour en prononcer un autre. Celui qui l'attendait. Eurydice. Le souffle lui manqua. Le son se brisa sous ses doigts. Mais les voix continuaient, obstinées, patientes, comme si elles savaient ce qu'il ignorait encore. Il se mit à courir. Vers nulle part, vers partout. Chaque pas soulevait une poussière d'âme qui s'enroulait à ses jambes comme une brume vivante. Les morts, derrière lui, chantaient son nom et le sien, les entremêlant dans une seule mélodie. Il cria. « Où es-tu » Et aussitôt, la brume s'écarta. Une clairière apparut, un espace d'ombre claire, bordé de colonnes brisées. Au centre, un bassin noir reflétait une lumière que nul feu n'avait produite. Il s'approcha. Sur la surface tranquille, son visage se déforma, puis se dédoubla. Et dans le reflet, derrière le sien, il la vit. Eurydice. Pâle, douce, irréelle. Ses cheveux flottaient autour d'elle comme une algue d'or. Ses yeux, pleins de tristesse et de tendresse mêlée, le regardaient sans le voir. Il tendit la main, l'eau vibra. Mais dès qu'il toucha le miroir du bassin, le reflet se dissout. Autour de lui, les voix reprirent. Certaines chantaient, d'autres pleuraient, d'autres murmuraient. Elle t'attend. Ne te retourne pas. Chante encore. Orphée tomba à genoux. Son souffle formait de petites vagues dans la poussière. Il serra la lyre contre sa poitrine, ferma les yeux, et joua. Un chant lent, grave, un chant d'os et de mémoire. Chaque note ouvrait une brèche dans la brume. Et chaque brèche laissait passer une lueur, un rire, un souvenir, une main. Les morts écoutaient. Même le Styx, loin derrière, avait cessé de couler. Dans le royaume d'Hadès, il n'y eut plus de plaintes, plus de gémissements. Seulement cette voix unique, celle d'un homme qui aimait au-delà de la vie. Et celle d'une femme qui, même morte, continuait de l'entendre. Quand la dernière note s'éteignit, un silence d'or s'installa. Puis une brise, légère comme une caresse, passa dans ses cheveux. Une voix, claire, pure, presque humaine, murmura tout près de son oreille.
J'écoute. Orphée releva la tête. Et pour la première fois depuis qu'il avait franchi la porte des morts. Il sourit. Le sol se fit plus dur sous ses pas. La brume se resserra, dessinant des couloirs d'ombre bordés de colonnes massives. Des torches aux flammes vertes luisaient dans des vasques d'onyx, éclairant à peine la route. Orphée avançait, guidé par un souffle qu'il ne comprenait pas, un battement au fond de sa poitrine qui n'était plus seulement le sien. Devant lui, une porte s'ouvrait d'elle-même haute, sombre, sans battant visible. Une onde glaciale s'en échappa, portant avec elle un parfum d'ambre brûlé et de pierre humide. Il entra. Le silence de la salle était plus lourd que tous les chants qu'il avait jamais joués. Les murs, taillés dans l'obsidienne, reflétaient faiblement son visage, 1000 fois démultiplié. Au fond, sur un trône creusé dans la roche, siégeait Hadès. Son regard était un gouffre. Ses yeux, 2 braises éteintes. Et pourtant, il dégageait la même majesté qu'une tempête immobile. À ses côtés, Perséphone, belle et tragique, vêtue de nuit et de fleurs fanées. Elle tenait entre ses doigts une grenade à moitié ouverte, dont les graines luisaient comme des perles de sang. Son regard, plus doux, semblait le seul endroit encore vivant de ce royaume mort. Orphée s'avança, lentement. Le son de ses pas résonnait sur la pierre. Chaque écho tombait comme une note isolée dans une partition invisible. Il posa un genou à terre et inclina la tête. « Roi des enfers, dit-il, je viens réclamer ce qui m'a été pris. » Hadès ne répondit pas. Perséphone le fixa longuement, pencha légèrement la tête. « Tu oses parler d'amour, ici ?» demanda-t-elle d'une voix basse, presque tendre. « L'amour, répondit Orphée, est le seul Dieu que même la mort ne peut vaincre. » Un murmure parcourut la salle. Les ombres sur les murs bougèrent, les torches vacillèrent. Hadès leva une main, et tout se tut. « Ton arrogance est grande, poète. Tu veux traverser mes frontières, défier mes lois, troubler la paix de ceux qui ont payé leur dû? Sais-tu seulement ce que tu demandes ?» Orphée releva la tête. Ses yeux, fatigués mais clairs, brillaient d'une lumière humaine, presque insolente. « Je ne demande pas. Je chante. Et mon chant, Seigneur, ne veut rien d'autre que la vérité, que l'amour existe encore, même ici. » Hadès le regarda un long moment, sans bouger. Puis il descendit lentement les marches de son trône. Chaque pas faisait vibrer le sol comme un tonnerre étouffé. Il s'arrêta à quelques mètres du mortel. « Alors chante. Fais-moi croire à ce que tu dis. Mais sache ceci, aucun son n'a jamais traversé ces murs sans s'y perdre. Et si ton chant échoue, ton âme restera ici, sans nom, sans voix. » Orphée hocha la tête. Ses doigts trouvèrent la lyre. Il inspira profondément, sentit l'air froid s'enrouler à ses poumons, et joua. Les premières notes furent fragiles, hésitantes. Puis la musique prit corps. Elle se répandit comme une onde claire sur la pierre noire. Chaque vibration devenait lumière, chaque souffle une flamme. Les torches s'inclinèrent, les ombres cessèrent de bouger. Même les âmes, derrière les colonnes, s'approchèrent pour écouter. Orphée ne jouait plus, il priait. Il mit dans ses cordes le rire d'Eurydice, le goût du matin, le toucher d'une main qu'on cherche dans le noir. Il y plaça la rosée, le vent, la lumière d'un jour qu'on s'est perdu, et la douleur d'avoir aimé trop tard. Hadès resta immobile, mais son regard se troubla. Une lueur infime passa dans ses yeux, un souvenir de chaleur. Perséphone, elle, ferma les paupières. Des larmes, lentes, roulèrent sur ses joues blanches. Elles tombèrent sur la pierre, à l'endroit où elles touchèrent le sol, des fleurs grises poussèrent de vraies fleurs, respirant un air qui n'existait pas. Quand la dernière note s'éteignit, Orphée laissa retomber ses mains. La salle entière semblait suspendue, comme figée dans un instant d'éternité. Puis la voix d'Hadès s'éleva, grave et lente. « Tu as troublé mes murs, poète. Et même ma reine pleure. Je t'accorde une chose qu'aucun mortel n'a jamais obtenue, elle te suivra. Mais à une seule condition. » Orphée releva les yeux, le cœur battant. Hadès s'approcha encore, son ombre couvrant la lyre. « Tu la mèneras hors de mon royaume. Mais tu ne devras jamais te retourner. Pas avant d'avoir vu le soleil. Pas avant qu'elle n'ait franchi la lumière. Sinon, elle retournera à moi, pour toujours. » Le souffle d'Orphée se coupa. « Je jure, dit-il.
Perséphone ouvrit les yeux. Son regard se posa sur lui, doux et terrible à la fois. Les serments, dit-elle, sont des musiques fragiles. N'oublie pas, c'est le silence qui les brise. Hadès leva la main. Une porte s'ouvrit au fond de la salle, laissant filtrer une brume dorée. Un murmure s'en échappa, celui d'Eurydice. « Pars, dit le roi. Et que ton chant te guide. » Orphée s'inclina. Il sentit le sol trembler, la lyre se réchauffer entre ses doigts. Il fit un pas, puis un autre. Et la porte d'ombre se referma derrière lui, avec un son si doux qu'on aurait cru un battement de cœur. Le chemin qui suivit n'était plus un sentier. C'était une coulée de brume, un fil suspendu entre deux mondes. Derrière lui, les portes d'Hadès s'étaient refermées. Devant, l'obscurité s'étendait à perte de vue, sans fin, sans souffle, sans forme. Orphée marchait seul, sa lyre serrée contre lui. Mais déjà, quelque chose avait changé. L'air vibrait. L'ombre semblait écouter. Et son pas, chaque fois qu'il touchait le sol, faisait naître un écho, comme une résonance vivante. Alors il comprit, les enfers eux-mêmes attendaient son chant. Il s'arrêta, posa la lyre contre sa hanche, et ferma les yeux. Ses doigts tremblaient, non de peur, mais d'une émotion trop vaste pour son corps. Il pensa à elle, à ses rires clairs, à la courbe de sa nuque dans la lumière, à cette façon de dire son nom comme un secret qu'on caresse. Puis il pinça la première corde. Le son ne fut pas une note. C'était une ouverture. Un cri et une prière mêlés. Un éclat si pur que même la brume s'écarta. Les enfers, un instant, respirèrent. Les murs de pierre gémirent, les torches s'inclinèrent. Une onde claire traversa le sol, glissa dans les galeries, fit vibrer les os du Styx. Les ombres, surprises, levèrent la tête. Et les âmes, jusque-là figées dans leur torpeur, se mirent à pleurer non de douleur, mais de reconnaissance. Orphée joua. Pas pour plaire, pas pour supplier. Il joua pour se souvenir. Chaque corde, une image. Chaque accord, un battement de cœur retrouvé. Il fit renaître la voix d'Eurydice dans les cordes si douces, si réelles que même les pierres semblaient se pencher pour mieux l'entendre. La lumière changea. De la voûte suintèrent des perles claires, non de l'eau, mais quelque chose de plus ancien, de plus rare. Les pierres pleuraient. Leur surface vibrait, ruisselante, comme si la matière elle-même avait reconnu la beauté. Les fleuves ralentirent. Les vents se turent. Même les Érinies, les terribles gardiennes du monde d'en bas, s'agenouillèrent, les mains contre les oreilles, non pour fuir le son, mais pour mieux le garder. Leur visage, d'habitude déformé par la rage, se lissa dans une paix presque humaine. Orphée chantait maintenant, à voix nue. Des mots qu'aucun dieu n'avait écrits, qu'aucun homme n'aurait osé prononcer. Des mots nés de la chair et de l'absence. Eurydice, respire encore à travers moi. Que ton nom soit ma lumière. Que ma voix te ramène là où le jour commence. Son timbre vibrait dans tout le royaume des morts. Les rivières bougeaient comme des animaux dociles. Les arbres d'ombre, ceux qui portent les pendus, frémirent de fleurs blanches. Le ciel des enfers prit des teintes dorées, presque célestes, et la brume devint transparente. Alors, dans cette clarté nouvelle, une silhouette apparut. Flottante, fine, à peine tangible. Eurydice. Elle sortait du sol comme un souvenir qu'on accepte enfin de croire. Ses yeux étaient calmes, sa bouche entr'ouverte. Un voile de lumière l'entourait, doux comme un matin oublié. Orphée s'arrêta de jouer. Il tomba à genoux. Elle le regarda. Ses lèvres bougèrent. Pas un son. Mais il lut ces mots comme on lit un poème sur l'eau. Je t'ai entendu. Et les pierres, à nouveau, pleurèrent. Leur gémissement devint une pluie lente, presque musicale. Chaque goutte tombait en rythme, formant le dernier accompagnement de son chant. Orphée tendit la main, hésitant. Elle fit un pas vers lui. Leur ombre se rejoignit. Une chaleur minuscule passa d'elle à lui, une étincelle de vie. Au loin, une rumeur monta, comme un tonnerre lointain. Les enfers s'éveillaient. Hadès lui-même sentait la faille qu'il avait créée. Mais il ne parla pas. Il laissa la scène se jouer, conscient que même un dieu ne peut arrêter ce qui a trouvé sa note juste. Le chant interdit venait d'être joué. Et désormais, rien, ni les morts, ni les dieux,
ni le silence ne pourraient effacer sa trace. Quand la dernière note s'éteignit, le royaume entier retint son souffle. L'air vibrait encore, saturé d'une musique que nul dieu n'avait ordonnée. Même le Styx, pourtant inébranlable, s'était immobilisé, ses os noirs figés dans une obéissance silencieuse. Les enfers écoutaient. Orphée, à genoux, n'osait bouger. Son regard restait fixé sur Eurydice, qui se tenait devant lui, translucide, sa beauté rendue à la lumière comme une fleur de cendre redevenue vivante. Elle tendait la main vers lui, hésitante, comme si le moindre geste pouvait tout briser. Autour d'eux, les ombres s'écartaient, formant un cercle d'attente et de crainte mêlées. Alors, la terre se mit à trembler. Une onde sourde parcourut le sol, et des fissures de lumière verte zébrèrent la salle. Un souffle monta des profondeurs, plus ancien que la mort elle-même. Et la voix d'Hadès se fit entendre. Elle n'était pas colère, ni tonnerre mais gravité pure. Un timbre si profond qu'il semblait résonner à l'intérieur des eaux. Poète, dit-il, ton chant a franchi mes murs. Il a fait pleurer la pierre et frémir les racines du monde. Même ici, où tout s'arrête, ta voix a ramené le mouvement. La brume se souleva, et le roi apparut. Son pas était lent, son regard, calme. Autour de lui, les torches pâlirent, comme si elle savait qu'aucune lumière ne pouvait rivaliser avec sa présence. Perséphone suivait, le visage encore mouillé de larmes. Elle portait dans sa main une fleur blanche née de la roche, symbole du chant qu'elle venait d'entendre. Hadès s'arrêta devant Orphée. Le poète se releva, tremblant. Eurydice, silencieuse, baissa la tête. Le dieu posa son regard sur elle, puis sur lui. Aucun vivant n'est venu jusqu'ici sans armes, sans ruse, sans défi. Mais toi, tu as traversé mes ténèbres avec une lyre et un serment. Tu as apaisé mes ombres. Tu as fait naître la beauté dans la mort. Alors je t'écoute. Orphée inspira. Sa voix était faible, éraillée, presque cassée. Seigneur, je ne suis pas venu pour troubler ton royaume. Je ne veux ni voler ni vaincre. Je veux seulement la revoir respirer. Je veux que la vie, une seule fois encore, se souvienne d'elle. Le silence dura. Puis Hadès ferma les yeux. Les lois ne se brisent pas, dit-il. Même pas pour l'amour. Mais elles peuvent s'incliner. Un geste. Et les torches s'inclinèrent avec lui. La salle entière s'emplit d'une lumière douce, presque humaine. Le dieu reprit. Elle retournera avec toi, Orphée. Mais souviens-toi de ceci, la mort n'aime pas être regardée. Perséphone s'approcha, sa voix fluide comme un vent d'automne. Tu la précéderas sur le chemin. Elle te suivra, silencieuse, jusqu'à la sortie. Mais si, avant d'avoir vu le soleil, tu te retournes, elle redeviendra brume. Orphée sentit le monde vaciller. Il baissa la tête. Je ne me retournerai pas. Hadès le fixa longtemps, puis esquissa ce qu'on aurait pu prendre pour un sourire, un rictus fatigué, presque bienveillant. Les hommes promettent souvent ce qu'ils ne comprennent pas. Eurydice, alors, parla pour la première fois. Sa voix était un souffle, à peine un mot. Je te suivrai. Elle tendit la main. Il voulut la prendre, mais elle recula. Non, dit Perséphone doucement. Pas de contact. Pas de regard. Pas encore. Chaque amour doit payer le prix de son miracle. Hadès leva le bras, et la terre s'ouvrit devant eux. Un long couloir d'ombre, tissé de lumière pâle, s'étendait jusqu'à une clarté lointaine. Le passage vers le monde des vivants. Le roi ajouta. Si tu réussis, Orphée, elle vivra. Si tu échoues, tu chanteras seul pour l'éternité. Orphée serra la lyre contre lui. Le son d'une corde vibra sous sa main, un murmure, un battement, une promesse. Il posa un pied dans le tunnel. Le sol était tiède, presque respirant. Il marcha. Eurydice suivit. Derrière eux, Hadès et Perséphone les regardaient s'éloigner. Et lorsque leurs silhouettes disparurent dans la lumière tremblante du passage, la reine des morts souffla. Que les ténèbres aient pitié de leur amour. Le passage s'ouvrait devant lui comme une veine dans la terre. Un couloir d'ombre et de lueur pâle, long, infini, où l'air vibrait d'un souffle chaud, presque humain. Orphée s'y engagea, la lyre serrée contre son cœur. Derrière lui, à quelques pas, Eurydice le suivait.
Il ne la voyait pas, il ne devait pas la voir, mais il sentait sa présence, légère comme un parfum qu'on devine sans oser respirer trop fort. Le silence, au début, était total. Puis, peu à peu, dès son acquire, le ruissellement d'une eau invisible, des battements sourds dans la pierre, le froissement d'un tissu contre le sol. Leurs pas s'accordaient, deux rythmes, deux souffles liés. Il aurait pu croire à une danse si la peur n'avait pas pesé sur chacun de ses gestes. À chaque détour, il sentait la tentation grandir, l'envie de se retourner, de s'assurer qu'elle était bien là. Mais à chaque fois, il fermait les yeux plus fort, répétant entre ses dents. « Elle me suit. Elle me suit. Elle me suit. » Le tunnel semblait respirer autour d'eux. Par endroits, les parois luisaient d'une lumière verte, d'autres fois elles s'assombrissaient, avalant leur propre éclat. Orphée avançait lentement, craignant qu'un pas trop rapide ne la perde. Par moments, il tendait légèrement la main derrière lui, sans la tourner, espérant sentir un frisson, une trace d'air. Mais tout ce qu'il trouvait, c'était le vide, et le vide, ici, pesait comme une promesse. Il décida de chanter. Pas fort, pas comme avant. Un murmure, juste assez pour qu'elle entende. Un fil sonore tendu entre deux, fragile, vibrant. Sa voix roulait contre la pierre, se répercutant en écho lent, comme si la terre chantait à son tour. Chaque mot disait viens, chaque note disait encore. Eurydice écoutait. Elle n'avait plus de souffle, mais elle sentait la chaleur du sien, devant. À travers son chant, elle revoyait le monde des vivants, les oliviers, le vent, les herbes dorées. Chaque pas la ramenait vers la lumière, mais aussi vers la peur de la perdre encore. Car elle savait, s'il se retournait, tout s'effacerait. Et pourtant, comment lui dire qu'elle faiblissait? Sa voix à lui était si loin, parfois, qu'elle semblait appartenir à un rêve. Le couloir montait, désormais. La pente s'accentuait, l'air se chargeait de chaleur. Au loin, une lueur blanche filtrait timide, lointaine, mais réelle. Orphée sentit son cœur bondir. C'était la lumière du jour. Il accéléra, puis s'arrêta aussitôt, craignant de la distancer. Derrière lui, un silence. Il murmura. « Es-tu là ?» Rien. Pas un souffle. Le vent lui-même semblait s'être arrêté pour écouter sa peur. Il fit un pas, puis un autre. Toujours rien. Le doute entra dans sa poitrine comme un poignard. Et s'il l'avait perdu? Et si son âme n'avait pas supporté le chemin? Et si Hadès l'avait trompé? Son esprit s'embrasa. Il pensa à sa voix, à ses doigts sur sa peau, à ses yeux pleins de lumière. Il se rappela le jour, la plaine, le rire. Le souvenir devint plus fort que l'interdit. Il voulut se retourner, pas pour défier le Dieu, mais pour aimer une dernière fois. Il retint son souffle. La lumière grandissait devant lui, chaude, dorée, presque humaine. Encore quelques pas. Encore un battement. Encore une hésitation. Et soudain, une brise douce, fragile effleura sa nuque. Elle était là. Il la sentit. Si proche. À portée d'un regard. À portée d'un miracle. Il ferma les yeux, tenta de calmer le tumulte en lui. Mais la musique de sa propre peur était trop forte. Il avança encore, d'un pas lourd, hésitant. Le silence d'Eurydice derrière lui pesa soudain comme un cri. Il tendit la main, incapable de la retenir davantage. Son nom mourut sur ses lèvres. Eurydice? Il n'entendit pas de réponse. Seulement un souffle, plus bas que le vent. Un murmure d'adieu. Il ne restait que quelques pas avant la sortie. Quelques marches, baignées d'une lueur dorée qui filtrait du monde d'en haut. La lumière du jour s'étirait comme une main tendue, promettant le salut. Orphée, épuisé, sentait ses jambes trembler, son souffle se brisait à chaque pas. Mais ce n'était pas la fatigue du corps, c'était celle du cœur. Derrière lui, le silence. Pas un mot, pas un souffle, pas un froissement de voile. Et ce silence-là, dans ce royaume d'écho, était plus terrible que le bruit de la mort. Il avait tenu jusque-là. Il avait résisté à la peur, au désespoir, à la tentation. Mais la lumière, désormais, n'était plus un refuge, c'était une épreuve. Elle creusait le doute. Elle lui murmurait, « Et si elle n'était déjà plus là? Et si ton chant n'avait trompé que toi ?» Il ralentit. Son cœur cognait comme une bête en cage.
Chaque battement semblait dire « Regarde, regarde, regarde ». Il ferma les yeux. Ses doigts se crispèrent sur la lyre, comme pour s'y agripper. Mais la musique s'était tue depuis longtemps. Le silence lui répondait. Un silence de pierre. Un silence d'absence. Alors il parla. D'une voix basse, fêlée, presque enfantine. « Eurydice, dis-moi un mot. Un seul. Rien. » Seulement un souffle chaud dans son dos, si léger qu'il aurait pu être une illusion. Il voulut y croire. Mais la foi, quand elle ne rencontre plus la preuve, devient supplice. Il fit un pas, hésita, puis un autre. La lumière gagnait en force, glissant sur les murs, caressant son visage. Encore 2 mètres, et il verrait le ciel. Encore un instant, et elle serait sauvée. Mais la peur est plus rapide que l'amour. Elle se glissa en lui, serpent silencieux, s'enroulant à sa gorge, étouffant la promesse. Et le doute, ce poison, fit le reste. Et si Hadès avait menti? Et si tout cela n'était qu'une ruse? Et si le silence qu'il sentait derrière lui n'était pas celui d'Eurydice, mais celui du néant? Le dernier pas. La lumière l'enveloppa d'or. Et c'est alors qu'il le fit. Ce geste si simple, si humain, si fatal. Il se retourna. Le monde bascula. Le vent s'arrêta. Le temps se suspendit. Elle était là. Eurydice. Belle comme au premier matin, mais plus pâle encore. Ses yeux brillaient d'une douceur infinie, d'un amour sans reproche. Son visage disait tout, la peur, la tendresse, la certitude. Et dans ce regard, Orphée lut sa propre faute avant qu'elle ne soit accomplie. Il tendit la main, cherchant à la toucher, à effacer le sort, à défier le Dieu. Mais sa main rencontra le vide. Leur regard dura une seconde, une seule, et ce fut assez pour déchirer le monde. La lumière, derrière lui, se brisa. Un souffle glacé traversa le couloir. Eurydice chancela. Ses lèvres bougèrent, sans qu'aucun son en sorte. Puis son corps commença à se dissoudre lentement, comme une ombre dans l'eau. Orphée cria, cette fois. Un cri sans note, sans mots. Il tomba à genoux, cherchant à retenir la poussière de lumière entre ses doigts. Mais tout glissait, tout s'effaçait. La dernière chose qu'il vit, ce fut son sourire. Un sourire sans amertume, sans colère, un adieu plus tendre que le pardon. Puis elle disparut. La brume retomba. La lumière se fit cendre. Le vent s'éteignit. Et Orphée, seul, resta là, à la frontière des mondes, le visage tourné vers un vide qui ne lui rendrait plus rien. Il aurait voulu pleurer, mais même les larmes le fuyaient. Il n'y avait plus de son, plus de souffle, plus de Dieu. Seulement le silence. Un silence immense, où son propre cœur battait trop fort. Il leva la lyre, la frappa contre la pierre une fois, 2 fois, 3 fois. Chaque coup résonnait comme un sanglot. Mais l'instrument refusait de mourir. Alors il se mit à jouer, malgré tout. Une note. Une seule. Et ce fut comme un soupir. Eurydice était repartie dans l'ombre. Mais le son, lui, demeura. Un fil infime, tendu entre les 2 mondes. Et, quelque part, dans les profondeurs, une voix douce répondit, à peine audible. Je t'avais dit de ne pas te retourner. Le temps, après cela, ne reprit jamais vraiment. Tout se figea dans un entre-deux, ni nuit, ni jour, ni mort, ni vie. Le souffle d'Orphée flottait encore dans le couloir, suspendu comme une plainte. Il ne parvenait pas à croire ce qu'il venait de faire. Non, pas ce qu'il avait fait, ce qu'il avait défait. Eurydice n'était plus là. Et pourtant, tout portait encore son empreinte. L'air sentait sa peau, la lumière gardait sa couleur, la pierre sa chaleur. Mais elle s'était dissoute dans un silence trop pur pour être habitée. Orphée resta agenouillé, les mains crispées sur la poussière de lumière qu'il tentait de retenir. Ses doigts tremblaient, sa bouche répétait sans voix. Non, non et non. Mais la mort n'entend pas le refus des hommes. Elle se contente de fermer la porte, doucement, comme on éteint une lampe. Un vent froid se leva. La clarté se retira du tunnel, aspirée vers le haut comme une flamme qu'on souffle. Et dans l'ombre, à nouveau, Orphée sentit le monde d'en bas se refermer sur lui. Il appela son nom, d'abord calmement, puis plus fort, puis avec rage.
Chaque écho revenait plus faible, plus creux, jusqu'à n'être qu'un murmure indistinct, une parodie de voix. La sienne se brisa. Il s'effondra. Il frappa la terre, la supplia, la caressa. Mais rien ne répondit. Pas même un souffle. Pas même un battement. Elle était partie. Alors il comprit. Non pas qu'il l'avait perdue, mais qu'il l'avait tuée une seconde fois. La première mort était celle du corps. La seconde, celle de la foi. Et celle-là, aucun Dieu ne pardonne. Il se releva lentement. Son visage était sans âge, lavé de toute expression. Il prit la lyre, la posa contre son cœur, et ferma les yeux. Une larme glissa, silencieuse. Puis il joua. Pas un chant. Pas une prière. Une plainte nue, comme un souffle avant l'oubli. Chaque corde vibrait d'un son brisé, déchiré, imparfait. Et pourtant, dans cette imperfection, le monde sembla retrouver un peu de vérité. Les enfers, au loin, l'écoutèrent. Le Styx se remit à couler, plus lentement, plus lourdement, comme un fleuve de cendres. Les torches s'inclinèrent, et jusqu'à Hadès lui-même, dans sa salle d'ombre, ferma les yeux. Perséphone posa la main sur son bras. Il l'a perdu 2 fois. Non, répondit le dieu. Il l'a aimé 2 fois. Et c'est pire. Dans le tunnel, Orphée avançait encore. Il n'espérait plus sortir. Il ne cherchait plus la lumière. Mais il continuait de marcher, comme si ses pas seuls pouvaient prolonger ce qu'il avait détruit. Chaque pas, un accord. Chaque souffle, un adieu. Chaque larme, un écho. Quand il atteignit la fin du couloir, le jour n'était plus qu'une trace. Le vent chaud du monde vivant glissa un instant sur son visage, puis s'éteignit. Il ne la franchit pas. Il recula. Et le passage se referma sur lui. Les dieux, dit-on, se turent ce jour-là. Même Apollon détourna les yeux de son fils, incapable de supporter tant de beauté écrasée. L'univers, pour un instant, sembla se vider de musique. Et dans le cœur des hommes, depuis, quelque chose s'est fissuré. Une connaissance ancienne, qu'ils ne savent plus nommer. Celle qu'aucun amour n'est pur s'il ne porte pas en lui sa propre perte. Orphée s'assit au bord de la pierre. Sa lyre vibra une dernière fois. Un son à peine né, déjà éteint. Puis plus rien. Le couloir des morts retrouva son silence. Mais quelque part, sous la terre, là où la lumière ne revient jamais. Un souffle très doux murmurait encore. Je t'attendrai, dans l'ombre. Il émergea du gouffre comme on sort d'un rêve trop long. Le soleil l'aveugla. Le vent, sur sa peau, lui sembla étranger, presque violent. Le monde des vivants l'accueillait mais il ne lui appartenait plus. Il posa un genou à terre, les yeux mi-clos. Autour de lui, la colline d'Arcadie s'étendait, intacte, paisible. Les oliviers se balançaient doucement, les ruisseaux chantaient, les cigales stridulaient. Tout avait repris sa place, comme si rien ne s'était produit. Mais lui, il n'était plus à sa place. Il leva la tête vers le ciel. Bleu, immense, indifférent. Là où il aurait voulu trouver la bénédiction des dieux, il ne vit qu'une lumière sans regard. Il chercha Eurydice. Son nom se forma sur ses lèvres, mais aucun son n'en sortit. La voix, ce don divin qui faisait de lui un poète, s'était tue. Le souffle était là, mais le chant refusait de venir. Il joua une note. Une seule. La corde vibra puis se rompit. Un fil d'or claqua dans l'air, tranchant comme une gifle. Le son, sec, résonna dans la vallée. Les oiseaux s'envolèrent. Et Orphée, immobile, comprit, sa musique était morte avec elle. Il jeta la lyre au sol. Le bois se fendit, les cordes se détendirent, expirant comme une poitrine percée. Le silence, autour, se referma sur lui comme une mer. Il marcha, longtemps, sans direction. Il traversa des champs, des villages, des rivières. Partout où il passait, les enfants se taisaient, les femmes détournaient le regard, les hommes faisaient le signe des dieux. On disait qu'un fantôme errait, que la mort elle-même l'avait rejeté. Les dieux, eux, observaient. Apollon, son père, resta muet. Il savait que toute consolation serait une injure. Hadès, dans l'ombre, garda le silence aussi, la loi avait parlé. Mais parmi les autres divinités, un murmure naquit.
Il a défié la mort. Il a pleuré plus fort que nous. Il a fait pleurer la pierre. Et ce murmure se transforma en peur. Car si un homme pouvait émouvoir les enfers, alors les dieux eux-mêmes pouvaient trembler. Zeus fronça les sourcils. Qu'il se taise, dit-il. Et le tonnerre roula au-dessus des montagnes. Le soir même, une tempête éclata. Le ciel s'ouvrit en deux. Des éclairs frappèrent les collines, les arbres, les statues. Orphée, seul au sommet d'un rocher, ne bougea pas. Il leva les bras vers les nuages, offrant son visage à la pluie. Frappé, dit-il. Mais le tonnerre passa sans le toucher. Les dieux, cette fois, n'osaient plus le punir. Ils le craignaient autant qu'ils le plaignaient. Car il était devenu ce qu'aucun immortel ne pouvait être. Un homme qui avait connu la beauté jusqu'à la folie. Les jours se succédèrent, égaux, vides. Il ne chantait plus. Il ne parlait plus. La musique s'était retirée du monde avec lui. On dit que les rivières devinrent plus sombres, que les vents perdirent leur rythme. Et que les nuits, désormais, étaient plus longues. Il garda la lyre brisée près de lui, comme un talisman. Parfois, il la réparait, puis la cassait à nouveau, un rituel, un supplice. Ses doigts, autrefois légers, n'étaient plus que cicatrices. Chaque corde brisée ajoutait une ride à son âme. Une nuit, il leva les yeux vers les étoiles. Elles lui parurent plus lointaines que jamais. Il pensa à Eurydice. Il sut qu'elle était là, quelque part, au-delà de la lumière. Il murmura. « J'ai perdu 2 fois. Mais c'est toi qui m'as appris à aimer. » Alors le vent se leva. Une note, mince, presque imperceptible, vibra dans l'air. Ce n'était pas lui qui jouait. C'était le monde, en souvenir de sa musique. Un dernier hommage. Il sourit. Un sourire léger, fatigué, mais sincère. Et pour la première fois depuis sa chute, il sentit la paix. Les dieux, là-haut, se turent. Le ciel retrouva son calme. Et au loin, très loin, dans le royaume des morts, Eurydice, entendant ce souffle, ferma les yeux. Une larme glissa sur sa joue, et devint, en touchant la terre, une étoile nouvelle. La vallée dort. Le vent s'est apaisé, les flammes se sont tues, et la terre garde le silence des fins de monde. Orphée n'est plus. Son corps repose quelque part entre les racines et les pierres. Là où même les dieux ne descendent plus. Mais sa voix, elle, n'a pas disparu. On raconte qu'à la tombée du jour, quand la lumière se brise sur l'horizon, le souffle du vent dans les oliviers prend un ton de lyre. Une note seule, pure, suspendue. Et ceux qui l'entendent savent qu'elle ne vient pas du ciel, mais du dessous. Les enfers, dit-on, ont gardé son écho. Le Styx murmure son nom dans le roulis de ses eaux. Les pierres pleurent encore, parfois, quand l'ombre passe. Et même Hadès, depuis, garde le silence quand il entend le chant des vivants. Comme un hommage involontaire à celui qui fit pleurer la mort. Eurydice, elle, ne souffre plus. Sa voix, fondue à la sienne, voyage entre les mondes. On l'aperçoit dans le sommeil des amants, dans les larmes qui tombent sans cause, dans les silences que les mots n'osent pas troubler. La légende dit qu'ils chantent encore. Pas ensemble, non, mais à travers tout ce qui vit. Lui dans la musique, elle dans l'attente. 2 âmes tendues à jamais l'une vers l'autre, séparées par la loi des dieux, unies par celle de la beauté. Les siècles ont passé. Les temples sont tombés, les poètes se sont tus. Mais leur histoire continue de vibrer. Dans chaque corde de lyre, il reste un peu de leur douleur. Et dans chaque chanson d'amour, un peu de leur pardon. Et quand la nuit devient trop lourde, quand le monde semble sans voix, il suffit d'écouter, dans les profondeurs, très loin, un souffle ancien murmure encore. La musique ne meurt pas. Elle se souvient. Alors les étoiles frémissent. Et l'on dit que, cette nuit-là, même les dieux ferment les yeux, pour entendre à nouveau le chant d'un homme, qui osa aimer plus fort que la mort.